Shalom. Mi na Lut. Mi na Gabriel. Wi e libi ini den laatste ten. Wi o luku tide, brada nanga sisa. Den laatste dei san e kon. Dus kon un go luku san o psa ini den laatste dei. Èn wi o si on ten den psa èn taki den o kon psa werkelijk. Mateus 24. Èn di a ben sidon tapu da Olijfbergi, den disipel ben kon na hem. Leisi. Den wawan. Èn den ben aksi taki: Taigi wi, sortu ten den sani disi sa pasa, èn sortu marki sa de te yu sa kon baka, èn te grontapu sa kaba. Heel mooi. 1 Timotheus 3 vers 1. Disi un musu sabi tu. Un musu, je moet. A no yu mag. Leisi. Dati na ini den lasti dei, takru ten sa kon. Takru ten sa kon ini den lasti dei. Bikasi suma sa lobi densrefi. Den sma o bigin lobi densrefi wawan. Leisi. Den sa abi bigi ain. Den o abi takru maniri. Nanga bigi memre. Nanga bigi memre. Den sa prodo. Èn den sa kosi Gado. Luku san den e meki a social media. Luku san den pikinnengre e meki vooral. Den dames, den heren. Den prodo, bigi fasi, selfie, sekbele, dyompo drai ini kerki, ik ben al gered. Poti sani disi, poti disi, bigi fasi, èn den o gwe kosi Gado, Gado no e bestaan. Kristus no ben bestaan, Oude Testament wan, Nieuwe Testament no e tel, omen sortu sani. Leisi go doro. Den no sa gi yesi na den bigi suma. Den sma no o gwe arki bigi sma moro. Vooral den bribiwan ini a Bijbel no o gwe arki bigiwan moro. Want Paulus na wan bigiwan, hè? Ala den profeiten, Moses na wan bigiwan, hè? Wi e arki san den taki. Den no e leri un ini christendom taki un no abi volg san den bigiwan fu a Bijbel ben taki un no abi fu du moro. Leisi go doro. Den no sa gi grantangi, den no sa de santa. Den no o de santa, want den no o gwe hori no wan wet. Den no sa lobi den famiri. Den no o gwe lobi den famiri. Leisi. Den sa broko akorderi. Den o gwe broko akorderi. Ja, ik beloof dat jij bent mijn enige vrouw, den e gwe trouw Babylonisch trouw. Èn den e broko en. Omen sortu akorderi den o gwe broko, den sma fu un e broko akorderi fu Gado. Leisi. Èn den sa de falsi kotoigi. San den o gwe de? Èn den sa de falsi kotoigi. Belangrijk, san den sma o gwe de? Èn den sa de falsi kotoigi. Den o gwe de falsi kotoigi. San moro? Den no sa dwengi densrefi. Den no o gwe dwengi densrefi, want sanede yu mus dwengi yusrefi? Den o de falsi kotoigi èn den no o gwe dwengi densrefi. Den o gwe lei gi den sma san e leri a Bijbel. Of den o gwe tyari lolo taki gewoon na social media e share lei, e prati lei go doro. E taki lei over tolfulo nanga ala sma lolo taki lei. Den o gwe du. Èn den no o dwengi densrefi, want sanede yu mus dwengi yusrefi? A Bijbel taki yu no mus nyan agu. Ala gerecht san yu opo agu de ini sei, yu mus dwengi yusrefi fu no fasi en. Dati na dwengi yusrefi, hori den wet. Hori den geboden san Kristus noiti puru. Leisi. Den sa abi faya ati. Ya. Den sa ferakti den suma disi de bun. Ini den lasti dei sma o gwe ferakti sma. Den o abi faya ati. Den ati o takru. Leisi. Den sa de toriman. Den sa abi tranga yesi. Den o gwe abi tranga yesi. Yu kan sori den san yu wani na Bijbel. Mi pater taki. Den sa de toriman. Den sa abi tranga yesi. Ya. Den sa abi hei memre. Den o gwe abi hei memre. Leisi. Den sa lobi den prisiri moro leki den lobi Gado. San den o gwe lobi? Den sa lobi den prisiri moro leki den lobi Gado. Luku san na soso, vooral mi o taki over mi people. Heri dei den sma e dansi. Heri dei den e chill. Chill. Heri dei den e chero. Sanede yu e chill so yu wawan? E stori ala sma abi lasi fu yu. Heri dei san e dansi so. Na wan sani dati fu du dansi. Mi o taki over mi people èn mi mag. Na seki bele dansi heri dei stori ala den buurti, na dati yu wani man kmoto a yu dorpu san yu vernietig gwe. Kon a foto kon e stori sma nanga dansi wan, na dati yu wani bun gi. No prisiri, na pisi wi e pisi o, heri dei ini kerki ook tu. A pipipip ne pata, na pisi, na disi, na dansi, na prijzen. Den tranga ten san e kon èn san dya dede, san sma e dede nanga angri, nanga pina. Yu volk e vernietig, yu moraal e gwe uit helemaal. Na pisi a e gi yu pisi. San den sma o go e lobi ini den laatste dei? Den sa lobi den prisiri moro leki den lobi Gado. Fa yu kan go na wan man nanga Bijbel fu go sori en werkelijk san a Bijbel e taki? Brada, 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 stop, sensi di un kon dya na so leisi den brada e leisi uit a Bijbel, na praise team de, un no singi dansi ete. A mi no man taki nanga wantu no e singi. Prisiri. Leisi. Den sa sori wan sortu dorosei Gado fasi. San den o go e sori? Den sa sori wan sortu dorosei Gado fasi. Dorosei. Den e sori leki den na bribiwan. Dorosei den sma e sori leki den na bribiwan. A no doro den ati, test den nanga a Bijbel. Sori den san a Bijbel taki, den aksi den efu den o du en. Nee, Yesus wasi en krin nanga en brudu. Libi yu frow gi den. Dan yu o si efu den no o go du sani nanga en. Ya. O, yu pikin meisje. Moro erg, libi en gi den. Yu pikin boi. O. Dorosei Gado fasi. Sma, ai, te yu luku den, dan yu sori leki den e volg Gado, no go ini. Luku a Bijbel, dan yu luku den, dan yu o si direct taki den no e du Gado fasi. Ma den no sa abi a krakti fu dati. Leisi. Yu musu drai gowe fu den sortu suma disi. San yu mu du? Yu musu drai gowe fu den sortu suma disi. Yu mu drai gwe fu den sortu suma san abi falsi Gado fasi. Ala den religie, ala den Christen denominatie na falsi Gado fasi. No wan fu den no e volg a Bijbel. Fa un kan leisi wan sani ini a Bijbel dan yu taki a no belangrijk? Hoe? Hoe? Èn now na Nieuwe Testament Gado verander? Èn no kon na unu nanga pe den skapu fu yu de. Yu no e tyari skapu go. Sensi na Oude Testament a ben skrifi taki un no abi fu tyari skapu kon moro te a Mesias o kon. Dus nee, dati no verander. Kristus na a offerande. A no taki offerande no e tel moro. Kristus na a offerande. Yes, un mus tyari brudu go ete. Kristus na a brudu dati. Di ala wet fu Gado e tel ete. Self a wan fu tyari wan lam go, daarom Kristus na a lam. San yu e leri sma? Te a bun nyunsu disi prati na heri grontapu, luku wan pisi fu a bun nyunsu disi. Mateus 5 vers 3. Blesi fu den suma disi de pôti na ini yeye. Bikasi da kownukondre fu hemel de fu hen. Blesi fu den sma san de pôti ini yeye, pôti, pinasma. Bika a kownukondre de fu den, den pôti sma fu a ghetto, san e dede, san e pina, san den bedrijf e seri vergif e gi den kanker nanga so hoge bloeddruk, suiker, nanga e poti aids ini vaccinatie nanga tablet go kiri den sma ini Afrika nanga India nanga heri grontapu. Blesi fu den sma dati. Yu san wani gudu ini christendom. Yu san wani tron miljonair. Fa den sma e kon tron miljonair? Kroipi tapu den pôti sma. Unu e tyari a bun nyunsu gi den pôti sma taki a kownukondre san e kon na fu den. Pôti sma, a pôti ingi san e dede, a kownukondre na fu yu. Yu na den pikin fu Israel. Leisi go doro. Blesi fu den suma disi de nanga sari ati. Blesi fu den sma san de nanga sari ati. Bikasi den sa kisi trowstu. Den o kisi trowstu ini a kownukondre. Blesi suma e sari moro, den pôti sma san de regering e buit uit, e pers den leki wan sinas, puru a heri sapu uit den. Dati na den pôti Israeliten, dati na pôti ingi nanga blakaman wereldwijd. Den pikin fu Israel sa panya go na heri grontapu, na den e pina, e dede so, e kisi ala sortu siki, no abi no wan, no abi tu senti fu skru, fu skuru so. Blesi fu den. Leisi. Blesi fu den sakafasi suma, bikasi den sa kisi grontapu leki wan erfenis. Blesi fu den sakafasi sma, bika den o kisi a grontapu disi, den o de kownu tapu a grontapu disi. Daarom unu lai nanga sakafasi so. Wi e taki luid. Yu mus yere, daarom wi e taki luid. Taki luid a no wan sondu. Bari tranga a no haat. Unu abi sakafasi, daarom wi e waka go na ala den pôti sma ini ala den ghetto. Wi e sori den nanga geduld pe unu e kisi no wan koprosensi. Un sma no e pai yu fu a wroko disi. Un lobi den sma san heri grontapu e si leki stof, dati na den pôtisma, den ingi san den blakaman na a ferstan sma e kori den. Un lobi den, dati na sakafasi. Un e bari, sma mus yere un. Bari a no wan sondu. Luid praten a no wan sondu. Gado taki un mus bari. Leisi en. Yesaya 58 vers 1. Bari tranga. No, taki rustig. Bari tranga. Taki rustig. Bari tranga. Na rustig na sakafasi. Bari tranga. Bari tranga na sakafasi ook tu, so dati sma kan yere yu. Leisi. No hori baka. Opo yu stem leki wan trompeti. Èn sori mi pipel den ogridu. Te un e taki over fa yu e nyan agu krese so kiri yu, un mus du dati, dati na sakafasi. Fa un e taki over efu yu e begi wetiman Yesus yu o go dede, dati na sakafasi, un mus taigi yu. Kon na pe yu ben de baka. Blesi fu den sakafasi suma. Bikasi den sa kisi grontapu leki wan erfenis. No, pe den o kisi a wolku? Grontapu leki wan erfenis. Den o frei go ini a wolku. Grontapu leki wan erfenis. Dya a koninkrijk o de. Leisi. Blesi fu den suma disi abi angri nanga dreiwatra fu gerechtigheid ede. Unu nanga ala den pôtisma e angri nanga dreiwatra fu gerechtigheid. San den regering nanga den religie fu a grontapu disi no e du. Gerechtigheid. Judgment. Den e kiri den pôtisma, den e buit den pôtisma uit. No wan sma no e krei, no wan fu den religie na sonde mamanten no e krei fu dati, fu a regering drai anu, stop pers den pôtisma. Wet tapu wet tapu wet fu dringi ala brudu fu den pôtisma. Bikasi den bere sa furu. Bere o furu fu doro, dati un e sari so te un e si sma e pina tra pôtisma vooral. Blesi fu den suma disi abi sari ati gi trawan. Un e sari ati gi den sma san e pina. Un no e bari blesi moniman, nei, moniman o go a hel efu a no drai en libi. Want na pôtisma buiten uit meki a kon gudu so. Leisi. Bikasi trawan sa abi sari ati nanga den baka. Dus ne dape? Moi so, mi brada. Dati na san mus prati doro a heri grontapu, den prati dati gi yu kba. Brada nanga sisa, hori doro. Kon prijs Masra, ala folku nanga ala nasi. Shalom. Shalom. Scripture says, "Know this also, that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady, high-minded, lovers of pleasure more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power thereof. From such turn away." Dati na ini den lasti dei. San yu musu sabi? Dati na ini den lasti dei. Sortu dei? Dati na ini den lasti dei. Den lasti dei. Nanga a wortu disi, brada nanga sisa. Bun furu fu den lobi Kresten, brada nanga sisa, fu e bari. Ya, te den si den video fu 12 Lo. Den lasti dei furu false profeet o kon. Den lasti dei. Na now den brada fu 12 Lo na false profeet. Brada nanga sisa. Nee. 12 Lo na ten na ten kba, sensi a ten fu Yakob 12 Lo ben e bestaan. Ini a koninkrijk ini openbaring 12 Lo e bestaan ete. Dus nee, disi a no unu sani. Na a sem leri san den disipel ben e leri sma. Na a sem leri san Paulus ben e leri sma. Over de 12 Lo, over de 12 stammen van Israël. Nanga, en daarna den tra volk kan kon erbij, maar Israël on top. Nee, 12 Lo a no wan nyun sani sa kon. Want wan sani san bun furu sma e du, èn bun furu fu den false profeet san ben poti omeni datum, e gebruik a wan wortu, laatste dagen. In de laatste dei, de laatste dei. Wi o gi yu san na de laatste dei, dan wi o go na Mateus 24 baka. San na de laatste dei, san dati e betekent? Leisi, mi brada. 1 Timotheus 3 vers 1. Disi yu musu sabi tu. Disi un mus sabi taki san? Dati na ini den lasti dei. In de laatste dei. Takru ten sa kon. Takru ten sa kon. Brada nanga sisa, nanga a wortu den laatste dei disi den man e kori omeni sma. Den laatste dei, brada, den laatste dei. Den brada 12 no kon leri sma den laatste dei. Takruten o kon ini den laatste dei, ma san na den laatste dei? 2 Petrus 3 vers 8. Ma lobiwan, un mus sabi da wan sani disi. Un mag sabi. Un mus sabi da wan sani. Yu musu sabi a wan sani disi. San na a wan sani? Dati wan dei na ini da ain fu Masra de leki 1000 yari. Wan dei ini a ain fu Masra de leki 1000 yari ini libisma ain. Dus te a taki ini den laatste dei, a no e bedoel 2018 of 1944 of 1914. A e bedoel 1000 jaar, 2000 jaar, 3000 jaar. Wie weet. Te a taki den laatste dei, a e bedoel sensi di Kristus dede opo gwe, te leki now wi e libi ini den laatste ten. Yu o si dati. Sensi di Kristus dede opo gwe, te leki nownow, dati na ongeveer 2000 yari kba ongeveer, wi e libi ini den laatste ten. Meki no wan man no kori yu nanga a wortu laatste dei, laatste dei moro. Fu bewijs dati, ini den laatste dei takruten kon, ini den laatste dei false profeet o kon. 1 Johannes 2 vers 18. Pikinengre, a de da lasti ten. Èn soleki un ben yere dati antichrist sa kon. Disi na ongeveer 2000 jaar geleden, yere. Ongeveer 2000 jaar geleden. Mi e rond en af. Mi e rond en af. Ongeveer 2000 jaar disi. Un ben yere taki antichrist o kon. Kon un si efu na wan man san o kon ini 2018. Kon un si, leisi. Sosrefi furu antichrist de kaba. Furu antichrist de san? De kaba. Furu antichrist ben de na a ten fu Johannes dya kaba. Furu antichrist ben de kaba, dus te a taki den laatste dei, furu false profeet o kon, furu false sma o kon. A e bedoel sensi a ten di Kristus ben dede, te leki now. Dati na den laatste dei, want wan dei gi Gado na 1000 yari gi libisma. Yu begrijp en? Dus kon un go luku san o psa ini den laatste.